told you. We should have killed Arcantos when we had the chance. Calm yourself, worm. All is not lost. What? How can all not be lost? All of the gates have been closed. We have a plan, my friend. Yes, yes. And you get to play an important part in it. What? What plan? Arcantos! Where are we? Midgard. Our battles are not yet over. What of the gate? The gate is closed, but we have not stopped Gagarensis. His army is heading this way. This pass leads to Dropnir, an abandoned fortified mining town. We can use the resources and fortifications there to defend ourselves. Samvikt. Yao. Samvikt. Tilbúið. Hver það? Satt. Já. Ég vil. Tilbúin. Grjótsveitin. Já. Samþykkt. Já. Grjótsveitin. Já. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Leje, Fulmer. Gereg. Taiyu. You the air. Yao. Yervil. Yervil. Samvikt. Yervil. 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 Samvikt. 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 Järvill. Järvill. Samvikt. Järvill. In it, you the air. You the air. Skipan. Ég vil. In wedge, eri fer. Etimus, volume. Leje, volume, esto. Tilbúin samþykkt. Tilbúin? Grjótsveig. Satt. In edge, eri fer. Já, ég vil. Hver það? Samþykkt. Skipan. In wedge. Íri fer. Tilbúin. Já. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. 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 Ég vil. Skipan. Ég vil. Skipan. Prosesse, esto. Gereg, ire fer. You ir. Etimus, volume. Skipan, samþykkt. Ég vil. Veiðimaður.
Hver þar? Grjótsveit. Tilbúin. Já. Samvikt. Já. Samþykkt. Veiðimaður. Ég vil. Hver þar? Grjóts. Já, samþykkt. Já. Ég vil. Já, samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Grjótsveinn. Hver þar? Timbursveinn. Tilbúin, satt. Timbursveinn. Tilbúin. Grjótsveinn. Já. Skipan, grjótsveinn. Já. Hver þar? Ég vil. Satt. Já. Veiðimaður. Hver þar? Veiðimaður. Veiðimaður. Tilbúinn. Grjótsveinn. Skipan. Grjótsveinn. Já. Grjótsveinn. Já. Skipan. Grjótsveinn. Já. Tilbúinn. Grjótsveinn. Skipan. Leje? Ne. Tilbúinn. Skipan. Já. Tilbúin. Já. Leje esto. Já. Grjótsveinn. Tilbúin. Ég vil. Satt. Tilbúin. Timbursveinn. We only have a few minutes left. Já. Make sure these passes are walled off. Timbursveinn. Skipan. Timbursveit. Skipan. Timbursveit. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Tilbúinn.
Já, ég vil. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Skipan. Já. Timbursveit. Hver er þar? Look to the east. We will offer you a chance to surrender. If you give up now, we'll grant you a quick death. Otherwise, I promise you it will be long and painful. We surrender. Move a little closer. So be it. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Já. Já, ég vil. Átt rás? Já, ég vil. Skipan. Samvikt. Skipan. Já. Samvikt. Já, átt rás? In wedge. Here it is. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Something. Já. Skipan. Já. Skipan. Something. Prosesse? Ne. In a direct ear affair. Skipan. Já, ég vil, já. Tilbúin, já. Adraus.
Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Já. Skip. Samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Ne. Gólume. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Skipa. Ég vil. Satt. Skipa. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Satt. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Hver þar? Tilbúin. Satt. Samþykkt. Já, ég vil. Hver þar? Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Gerig, akju, írifer, ak. Inne, gerig. Já. Já. In wedge. Inne, gerig. Jú, ír. Skipan, ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já, ég vil.
Skipan. Nei. Est. Isvoli. Isvoli. Skipan. Já. Já. Ég vil. Já, samþykk. Ég vil. Já, að rás. Að rás. Skipan. Samþykk. Skipan. Hver þar? Samþykkt. Já. Já. Tilbúin, ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Skipan. Ég vil. Skipan. Samþykkt, ég vil. Skipan, samþykkt. Inegerek í atjú. Inwedj atjú. Inegerek. Gereg. Já. Ég vil. Skipan. Já. Já. Tilbúin. Að rás. Já. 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 Ég vil. Já. Samþykkt. Já, já. Hver þar? Skipan, ég vil. Satt. Ég vil. A hero has fallen. In wedge. Get it. A hero has fallen. Yeah, I'm victim.
tilbúin? Já. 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 Já, að ráð. Skip hægt. Já. Tilbúin. Tilbúin. Skipa að ráðs. Tilbúin. A hero has fallen. Lost that man. Carlos. Skipa, samvikt. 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 Ég vil. Samvikt. Ég vil. Skipa, skipa. Já. Skipa. Ég vil. Já. Ég vil. Já, ég vil. Tilbúin. Já. Já. Samvikt. Já. Tilbúin, ég vil. Skipa. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. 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 Ég vil. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Skipan, ég vil. Já, ég vil. Já. Tilbúin, samþykkt. Já. Já, ég vil. Skipan. Já. Odysseus Já, is coming. He will be here soon with a great army. Odysseus? Ah. By the gods, I will be glad to see Here him. Here we. Here we.
Já, ég vil. Já, ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Skipan. Já. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Arcantos. Skipan. I couldn't let you have all the glory. Odysseus! Now we'll take this battle to the Cyclops for the final time. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Leje esto. Volume. Skipan. Ég vil. Tilbúin, satt. Já, satt. Skipan. Ég vil. Hetimos. Oro. Skipan? Hver er þar? Hver er þar? Já. Skipan. Samþykkt. Já.
Satt. Hver er þar? In way. Draus. Ég vil samvikt. Tilbúin. Já. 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 Adraus. Ég vil. I'm glad you changed your mind. I was almost home. Then I dreamt of my city in ruin and Athena spoke to me. I know the dream. How did you find us? Well, the horrible roar and the blinding flash of light were helpful. That was the end of this one's dream. And with that finished, I think we should find some ships. Home beckons. A fine idea. Ajax. You're sure you don't want to take him back to Atlantis? Put him in a cage somewhere? No. He'll never set foot in my homeland. This is for Chiron.